Sihlaselwa ubumnyama njengoba sazalwa sifumbethe ukukhanya ngezandla. Futhi ke bengeke sihlasele izinkinga thina singaphiwanga ukulwa amandla. Bengeke sibekwe kulenambi singanikwanga isinkemba zokugadla. Ngakuthina bengeke kuvunyelwe izitha sihlasele ngenhloso yokuyiswisa singenakho ukuzosisimisa. Thina sibekele okuhle kulomhlaba ingakho kubi kuhlezi kudlanga. Uma sizama empilweni ukuhlanganisa njalo kubi ngakuthina kuleli ukuyibonakalisa. Ingoba nje singabakhethwe izulu ingakho impilo isilwela ukuswethetha umthwalo omkhulu. Isihlasela ngezimo ezibhlungu, ukufa kanye nenhlupheko okungamabhungosizi kulezi inhlungu. La kunokukhanya khona kunokuphila ingakho nje ubumnyama buzimisele ngokuzobulala kona. Impela ngakuthina bona buzimisele ngokona. Bona buyazama kodwa bunamandla ngoba esimkhonzayo ukukhanya amacebe sithi aseza uyawabona. Ingakho sithi noma sihambe esigodini sothunzi lokufa siyokwesaba niksi ngokuba ubaba usenathi. Thina singabani bakasomandla ingadlangadla uqobo nibatshele noma bengagadla sosihlezi sinqoba ngoba unamandla ungakithi. Sinjalo nje sikhulunywa kabi njalo kodwa asithuki ngoba vele into esekukhanyeni inakwa kakhulu ngabasebumnyameni obungiyobayo. Kanezinja ke sikhongothi imoto ehambayo akuvumi ngithula.